kahe mänguvõiduni peetava seeria võitu kohtub poolfinaalis Tartu Bigbankiga, kes oli siis kahel korral parem Järvamaast. Mängu kommenteerivad Kert Tunt ja võrstiini meiega ka Reimu Rannar. Pärnu võrkpalliklubi siis sai Balti liiga võistlustel teise koha, kaotas kahjuks finaalis põnevas mängus Saaremaale. TTÜ kahjuks esikaheks hekka ei mahtunud, jäi 11. Ja servima läheb Jörgen Vanemõisa TTÜ poole pealt. Pärnu lasti käes üle maara. Ja kohe tuleb keskelt. Tom Schwanzis. Ja sellega läheb number 1. Märt Tammaru. Korotkofil halvasti käes tuleb Tõepanur rünnak, lihtsalt mängu. Tom Schwanz tõstab ja Toona Lipp tõstab. Tamur vidaleb ja läheb. Ja sirma läheb uuesti number 1 Märt Tammaru. Väga ilus vastuvõtt Tamur Vidaleppa poolt. Ja uute näitab kohtunik. Ja servima läheb TTÜ sidemängu number 11 Tauno Lipp. Ja servi S. Läheb S-aks ja võrgu tripsust. Seis on 2-2. Serv on Märt Tammaru hästi käes. Ja punkt ette. Ja meiega on süüned ka Reimo Reimand, mitte Reimo Rannar, nagu ma ennist ütlesin. Ilusti serv käes. Tempo rünnak ilusti maas. Ja Tomsmats. Ja servima läheb Pärnu poole poolt number 4, Tom Schwanz. Tuleb hüppelt serv. Ja uti läheb punkt ette üle. Servima läheb TTÜ poolt Tamur Vidaleb. Tuleb hea planeeriv selv. Tuli hoopis hüppelt. Ja läheb põrk. Ja Pärnu poolevad servima 17, Juhnovic. Hästi käes, Tamur vidaleb. Ja Ragnar Kalda ei löönud praegu palli maa, aga kohtunik ülistab tööta üle palli punkti. Pärnu poole pealt siis soe pall. TTÜ poolelt siis Ragnar Kalda läheb servima.
jälle võrku kahjuks. Praegu on TTÜ poolelt kindlasti väga palju serveeksimusi, et neid võiks piirata. Ja Pärnu poole pealt Kevin Saar ilmselt läheb panema hüppelt. Enam vähem käes ja hästi mängib Pärnu kaitses. Ja tugevad kaitsemängu teeb ka TTÜ, aga pall läheb kahjuks maha ikka. Pärnu poole pealt jätkab servimist Kevin Saar. Ja väga tugev serv ja kahe lüüakse ka maha. Palli lõi maha siis number 1 Märt Tammaru. Ja kes on praegu siis põhikoosseisus Taavet Lepikasemal, kellel on siis põlve igastus. Ja jätkab Kevin Saar. Läheb auti. TTÜ poole pealt läheb Mihkel Nuut servima. Tuleb hüppelt palling. Märt Tammaru hästi käes. Ja läheb punktiks keskelt Harri Palma. Ja esimene tehniline taimeout. Kredit 24. Eesti võrkpalli suur toetaja. Borgi Euroborgis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Ja esimene tehniline timeout läbi oleme siin Ülleküla spordisaalis ja Pärnu ja TTÜ. Servioone taga Harri Palmar. Tuleb tugev hüppelt palling. Ei ole väga hästi käes ja tuleb diagonaal rünnak läheb auti. Ja servimist jätkab Harri Palmar. Seisul 9-6. Tamur viidab ja ülepa on serviga raskustes. Ja tuleb ilus. Ja tuleb pluks tagasi. Plokipunkt TTÜ poolt. Servima läheb Dimitri Korotkov. Kevin Saarel hästi käes. Kiire nurk ja Märt Tammaru lahendab palli maha. Seis on 10-7. Pärnu poole pead siis servima sidemängija Karl Lilles number 6. Ja tõstab Karlstam, aga kahjuks läheb blokki. Tangsvans. Karl Lilles siis jätkamas servijoonel.
Jaa, planeeriv servaga läheb pauti päris pikalt. Servima läheb TTÜ poole pealt Jürgen Vanamõisa. Väga madal tõsta, läheb auti. Märta Maru. Ja jätkab Vanamõisa. Ja tuli lausa üle blokki, löödi praegu üle kassa, jah. Pärnule ja Serrima läheb Märta Maru. Kallistame enam-vähem käes, diagonaali rünnak ja läheb blokkist auti. Parnal halvasti käes ja Saar lööb. Lööb lühikest diagonaali, sest palju maa. Tamur sai vastu pea tagasi, tal hullu. Ja Pärnu poole pealt Tom Svand servima number 4. Tuleb tugev hüppelt palling. Karl Stammil hästi käes. Ja tagant liini rünnak, aga ei läinud punktiks nurgast. Mihkel Nuut lühikest diagonaali ja teeb seda õnnestutu. Servima siis number 20 Tamur Vidalep TTÜ poolt. Tuleb tugev üppel Silver serva. Maaril ilusti käes ja tuleb tempost. Ja Nufnevits Pärnu poolt siis servimas. Lihtne serv, Stammil hästi käes ja Korotkov paneb palli ilusti maa. Punkt ette üle. TTÜ poolevalt läheb siis servima Ragnar Kaldem. Tuleb planeeriv serv. Märta Maerul enam-vähem käes. Ja TTÜ blokeerib ilusti palli maa. Ja no, ei saa lihtsalt, oli vaja käed vastu panna. Jätkab Ragnar Kaldea servimist. Ja Karl Illes teeb ilusti võrgu koha pealt ise ära. Nr. 18 Kevin Saar Pärnu poole pealt läheb. Panema tugevat tüpet valingut. Tugev serv ja Reimo, mis on Harri Palmeril, on lihtsalt vaja palma lüüa. Ja teine tehniline time out siis. Seisul 16-13. Kredit 24. Eesti võrkpalli suur toetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte.
vaadata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Ja oleme tagasi teiselt tehniliselt timeoutilt Pärnu ja TTÜ Pärnu juhtimas 16-13 esimest game. Kevin Saar jälle servimas, jätkab õigemini servi joon, seisul 16-13. Lihtne serv, aga Mihkel Nuut ja käes. Piki piiri lööb palli maha. Aga said lahendatud, jah. Ja Mihkel Nuut ka ise servijoonel. Mätt Tammerul hästi käes. Ja tuleb taganti rünnak ja ilusid kaitsetööd teeb TTÜ, aga tuli aru saamatus ja eksisid ka juba. Number 9, Harri Palmar Pärnu poole pealt, kaev serv. Karls Tamm on vastuvõtuga raskustes. Ja Märt Tammer oleb ilusti tugevalt palli maha. Palli isegi ei puuduta Lilleküla saali lage. Väga võimas rünnak noore ründaja poolt. Ja teed tööle timeout. Timeout läbi, jätkame seisul Pärnu poole pealt vaadatuna 18-14 ja servimist jätkab number 9 Harri Palmar. Hästi käes teed töö poole pealt. Ja Dimitri Koratkov lööb diagonaalrünnaku punktid. Ilus löök. Ja läheb ise ka servima. Et oli ka väga ilus kiire tõste, et üks blokk oli ainult Pärnul vastu panna sellele. Kevin Saare ilusti palli käes, tuleb kiire nurk ja Märt Tammeru realiseerib selle punkti. Lööbki pallist mööda, aga jah, pall kukkub ikkagi teid ühepoole peale maa. Serv number 6, Lilles. Tettul alusti käes, Korkom tõstab ja Tammer lööb. Tammer, vabandust, Tamur lööb. Tamur vidalepp, jah. Lööb auti. Et tekis see väike... segadus, et tegelikult puutus Pärnu meeste käsi ja TTÜ sai punkti. Servima läheb Jürgen Vanamõisa. Kevin Saar servi vastuvõtuga raskustes. Märt Tammeru paab palli mängu. Aga Tamur Viidalepp on võrgus ka üks. Ja Pärnu läheb servima Märt Tammeru. Seisul 20-16. Hea servi ja läheb äsaks libero ja Korkoffi vahele.
ja TTÜ kasutab teist mõtlemisaega. See sul 21.16 Pärnu poolt vaadatuna. Ja servimist jätkab siis Pärnu poole pealt Märt Tammaru. Ja tuleb teine käs. Väga hästi servitud. Ja Ragnar Kald realiseerib punkti. Et oli raske vastuvõtt ja Tauno Lipp tegi 3 meetri joone pealt raske tõste keskele, aga Ragnar Kald realiseeris selle ilusti punktiks. Kevin Saar raske vastuvõtt diagonaalist, tuleb rünnak. Ja vilistatakse punkt Pärnule. Tervima Tomus Vans Pärnu poole pealt. Tuleb tugev hüppe pallik. Kris Karvis Lepal on vastuvõtku raskusi. Mihkel Nuut läheb võrgu alt läbi. Ja... Aga kohtunik ei märka seda. Väike segadus. Ja Dimitri Kartkov tagant liinist. Tuli pallist tegelikult teiselt poolt antenni, aga... Ei olnud see kõrgutele naa. Mihkel Nuut hanitab, see on Pärnul käes. Kevin Saar nurgast. 3 bloki vastu, aga üks jääb ikkagi TTÜ poole peal. Ja Ragnar Kalde teeb väga kavale liigutuse ja viib palli ilusti keskele tüüa kohta. Praegu oli väga ilus kaitsemäng mõlemad poolt. Väga ilus oli vaadata sellist võrkpalli. Pärnule väga ei meeldi, et selline asja võibolla siis kohtunikul märkamata ei... Ja otsus jääb samaks. Servime TTÜ poole pealt siis number 20, Tamur Viidalap. Tugev serv ja Maaril ei ole kõige paremini käes. Kevin Saar hanitab, Dimitri Kork võtab vastu, tuleb kiir nurk ja lühike diagonaal ja Kevin Saarel pole selle vastu midagi teha. Ei saanud kahjuks kätte. Jätkab Tomur Vidalep. Tuleb uus ilus hüppelt serv. Vastuvõtt on 3 meetri taga. Tuvaks ülustusest ära ilust ja Saar läheb. Ja Kevin Saar. Käsid rossis. Ja võtab siis Pärnu ka mõtlemisaja 23.20 Pärnu poolt vaadatuna. Pärnu esimene taimalt kasutatud. Servimist jätkab Vidalep TTÜ poole pealt. Seisul 20-23 TTÜ poolt vaadatud. Silver Maril ilusti käes. Tuleb kiire nurk ja Kevin Saar teeb fantastilise rünnaku.
Saarist jah, sai natuke paaseks siin eelmise punkti peale. Nüüd läks, vihaselt panema. Ja serrima 17 Pärnu poole pealt. Juhnevis. Ja läheb pikalt auti. Punkt ETÜ-le. Ja tuleb vahetus Ragnar Karda asemel number 2. Richard Orutar. Ja tuleb selline taktiline servi vahetus, et Richard Orutar on tugev hüppad servim. Vaatame, kuidas see väljaga tuleb. Ja tuleb väga, väga ilus serv. Kõigin sarv, et vastu läheb isa lööma, aga lööb antenni. Ja Pärnu võtab uue mõttevisa seisul 22-24 teetöö poolt vaadatud. Eelmisel kohtumisel siis TTÜ suutis Pärnult ühe geemi võita 26-24. Äkki jõuavad see kord ka saavast kinni arata neil. Ja jätkab Richard Torutar number 2 TTÜ poole pealt servimist. Läks riskima, läks võrku. Ja geem lõpeb seisul 25-22. Osta ükskõik, milline Tartu milli pasta ja võid võita 5000 eurot väärt disainköögi Aunmanilt ning 1000 euro eest köögitehnikat Eluxilt. Pea meeles, pasta olgu alati al dente. Tartu mill. TTÜ. Võrkpalli toetab Big Bank. Veespa. Tartus Riia 2. VVH esitleb. Roto katuseaknad. Parim valik selge see ehituse ABC. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Teeme tuleviku uueks. TTÜ. Ja oleme tagasi siis Tallinna Villeküla spordisaalist, kus siis peavad teist Eesti meistrivõistluste veerandfinaal kohtumist omavahel TTÜ ja Pärnu. Esimese geimi võitis Pärnu. Seisul 25-22. Ja Pärnu alustab teist geimi. Servimas Kevin Saar.
esimeses geimis, siis TTÜ poole võtab servi vastuvõtu protsent 35, mille kõrval siis Pärnul 80%. Rünnak efektiivsus TTÜ 45,5 ja Pärnul 48,5. Kõige rohkem punkte tõi Juhnevits rünnakul 10 punkti. Ja Kevin Saar 8 punkti ja Palmar ja Tammaru 6 punkti. TTÜ poole pealt siis tõi kõige rohkem rünnaku punkte Mihkel Nuut 7. Ja Korotkov 6 punktiga ja Viidalep 5 punktiga. Ässasid siis TTÜ 1 ja Pärnu poolt 2. Ja Mihkel Nuut ja kana rünnak. Ja Mihkel Nuut on ilusti blokis. Seisu 1-1 läheb Tamur servima TTÜ poolt Tamur Viidalep. Märt Tammer lästi käes. Tuleb tempo rünnak. Ja Tom Schwanz tõstab üle blokki väikse haaniga. TTÜ poole peal maa. Ja läheb ise servima Tom Schwanz number 4. Tuleb väga tugev terav serv. Dimitri Korotkov lööb blokki. Tanu liitub kiire tõsta nelja uuesti. Hea Dimitri Korotkov lühikest väga naali. Ja jäi ühe blokki vastu ja lõi ära lillese pealt. Ja Ragnar Karda servima. Ja Hardi Valmar lööb blokkist auti. Servima läheb Lilles. Tuleb planeeriv serv, Karl Stammil hästi käes. Tuleb tempo rünnak ja Jürgen Vanamaisa lahendab selle punktiks. Lööb ilusti blokkist välja. Ja TTÜ poole pealt läheb servima Mihkel Nuut. Diagonaal ründaja. Tuleb pehme serv Kevin Saaril ilusti käes ja Harri Valmar. Ja Märt Tammaru läheb ise servima. Seis on 4-3 siis. Märt Tammaru. Ümbelt serv. Karl Stammil on raskuse. Silver Maar. Tanu liptumab isaga ja maha. Ja Kevin Saar pikki piiri. Lahendab raske olukorra. Väga tark mängumees. Ja noor, aga tark. Noor ja tark. Ja läheb servima. Jätkab Märt Tammaru siis servimist. Hüppel Palling, väga tugev pall Tamur Viidalep raskustes. Nuut tõstab, natuke kauguks läheb, tuleb päästa siit lihtsalt. Dimitri Orkov andis kaegaga palju üle, Silver Maar tõstaks. Pärnab lihtsalt palju üle ja Oona lipab kiire nurka ja Tamu Dimitri Orkov pikki piiri. Läheb ise servima, teed tööpoole pealt Korotkov. Saalis on siis mitte just kõige rohkem rahvast. Pärnu fännid on siin kõige lärmakavad. Ja Dimitri Orkov eksib serviga. Seisul 6-4 läheb Hardi Palmar. Servi on Pärnu poolt.
tuleb tugev hüppe Pailing, Karstam raskustes vastuvõtuga Tamur Vidale ja lööb blokki. Fännid vaab, et siis on nii palju, et TTÜ fänne siin trummidega kohal ole, et ei tea, kas asja on selles, et Lillekule gümnaasiumis toimub mäng, sest et ise ka läksin alguses TTÜ spordivannasse avastasin, et seal on iluvõimelise võistlused, mõtlesin, et ehk aprillil oli aga. Aga mängud on jah, täna on Lillekule gümnaasiumis spordisaalis ja TTÜ poole pealt Serrima vanemõisa. Ja võrgud ripsust läheb palju üle, Märt Amardu tõste nurka ja Kevin Saar võrgus. Ja teete üle punkt. Servimist jätkab Jürgen Vanamõisa, seisul 6-7. Tuleb jälle värguritripsust. Marko Mett annaks selle peale TTÜ naiskonnale jäätise. Ja Kevin Saar on järjekordselt võrgus. Et ei teagi, mis seal täpsemalt lahti on praegu, et kas tõsta ei klappi või ründa ei hüppa nii kedasi, aga ma arvan, et nüüd see asi hakkab muutuma. Märt Omer on hästi käes, diagonaali. Mihkel Nuut toob kaitse palju üles, Dimitri Kordkov taanat liinist. Praegu juba palju hänitatakse, et ei tea, kas... Nüüd on lihtne pall, teed tüül. Ja Mihkel Nuut lööb palli diagonaali maha. Ja esimene tehnine taimut. Seisul 8-7. Kredit 24. Eesti võrkpalli suur toetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Ja esimene tehniline timeout on läbi. TTÜ poolt vaadatuna siis 8-7 eduseisus ja Serrima läheb Jürgen Vasamõisa. Number 7. Silver Maar on raskutes vastuvõtu, Kevin Saar. Vidalep tõstab, tuleb keskelt tagalinist. Kohv ja lööb, kätest auti palju. Et läks sihtima neid näppuotsi, latvasi. Ja jätkab Jörgen Vanamõisa. Läheb üle seeri vastud ja Kalte suurub palli Pärnamaalale maha kahe käega. Ja jätkab Jörgen Vanamõisa. TTÜ on siis 3 punktiga hetkel Pärnal peal teises keemis. Ja tundub, et TTÜ on oma mängu ilusti käima saanud. Ja Pärnul väga logiseb see mäng. Pärnul jah, logiseb natukene. Palju tehnilist praake on siis. Ja Ragnar Kalte jälle uuesti blokis. Ja Mihkel nuutab järjekordselt ilust kaitsmängu. Ja ise rünnakul. Ja lööb palli kätest välja. Väga ilusti. Ja
Pärnu poole pealt sekkub siis number 5 Kevin Saare asemel Edvinas Vaskelis. Kevin Saare asemel jätkab vanamaisa sõrmist. Alusti käes. Mihkel Nuut teinekord kaitses. Ja eksib. No ja trassi võrku. Võibolla blokki. Saab Pärnu punkti. Ja seis on 8-11. Läheb Robert Juhnovits järvima. Ja asetuse viga Pärnu poole pealt. Ja Pärnul kuidagi praegu ei tuju ka vist langeb ja ei tule kõik nii välja nagu peaks. TTÜ poole pealt Taano Lips järgimas. Serven oma käes läheb ise lööma ja lööb lihtsalt palli maa. Vaskelis siis. Läheb ise servima ka. Käes. Mihkel Nuut nurgast ja pikki piirile pallimaa. Nuut on täna jääb väga tubli olnud. Teed tüüb ole pealt Tamor Vida lõpp servi joone taga. Ja võrgud ripsust. Ja punktiks. Jätkab sõrmust. Jaa, eksib pärast. Läheb sahkauks teine sõrv alumisse trassi. Ja läheb Pärnu poole pealt sõrma Tom Schwanz. See läheb selgelt liiga pikaks. Ja TTÜ juhib juba 15-10 seda kohtumist. Servima joonele läheb Ragnar Kalde. Ja Lilles järjekordse. Tõmbab Lilles ja saja ära TTÜ-le punkti. Täna siis Karl Lilles mängimas Markus Kööl asemel, keda... Ma vist varupingil praegu ei näegi, võibolla mul on prillid liiga nõrgad, aga keelt ei, noort keelt ei paista nagu olevalt seal Pärnu poole peal praegu. Ja jääb vastuvud kaugeks Korotkov ründama ja blokist auti. Ja teine tehniline time out, seisul 16-11. Kredit 24. Eesti võrkpalli suur toetaja. Porgi Europarkis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Ja teine game tuleme tehniliselt aimalt tagasi.
siis TTÜ praegu juhtimas teist geimi 16-11. Pärnu natuke liimist lahti, rünnaku protsent on keskmiselt 35,3. TTÜ-l 52,8. Tõstan madalaks enda blokki ja Pärnu poolt uus võimalus, aga... Auti, aga blokki puuda, jah. Vast keelis siis. Ja serve ma Märt Tammaru Pärnu poolt. Tugev hüppelt palling, Karas Tamm saab servi kätte, Mihkel Nuut, Siljar Maar teeb ilusid kaitsetööd. Tammu rünnale ja tuleb kiire tõsta nelja ja ilusti mängib Pärnu. Ja ei lõppe veel. Ja tuuakse ikka palli. Võitlevad mõlemad poolt. Ja lõpuks. Lõpuks vastkülis lööb ära. Kinni ja jää saab kinni löödud. Stamm kahjuks seda palli enam üles sõidanud ja... Punkt Pärnule jätkab Tammaru servimist. See on natuke lihtsam serv. Ja teeb. Ja see löök jääks selgelt pikaks. Ja Pärnu on ilusti mängu tagasi tulnud, seis on 14-16. Märt Tammaru jätkab servimist. Ei jätka, TTÜ võtab aja vahepeal. Seisul 14-16. Praegu jah, TTÜ lasi. Tähendab Pärnulasi natukene TTÜ-l ohjasid haarata ja ise siis rünnakul ei teostanud ära, aga vaikselt tulevad tagasi. Ei ole mängupaitsil uuesti tõele tagasi. Märt Tammaru selvimas. Läheb korrat kaff löögile, tuleb blokist tagasi. Ja korrat kaff uuesti. Ja läheb blokist antenni. Punkt ette üle. Korrat kaff ise servima, siis teed töö poole pealt. Tuleb tugev hüppel palling, Pärnu raskutes ja diagonaal mängija Juhnevits lööb siis blokist auti. Läheb Harri Palmar number 9 Pärnu poolt servima. Tuleb tugev hüppel palling, Karstam vastu teemal, Tamur Vidaleb. Ja lööb punktiks. Ilusti kaval löök taha piiri juurde ja Pärnu oli võimetu selle puhul. Seis on 18-15 ja servim asub Jürgen Vanamõisa. Tuleb kiire tõsta nelja, Tamur Vidale lööb blokki, Silvermaal tõstab diagonaali. Ja Juhnevits lööb auti palli. Punkt ette üle ja jätkab Jürgen Onamuse. Võtab siis Pärnu veel mõtlemisajamud, võtab ette üle liiga pikalt ette.
praegu siis jah. Servi vastuvõtu poole koha pealt on Pärnu nagu peal 50% ja TTÜ 46,2, aga jah, rünnak on nagu see, mille, mille taha praegu jääb. Ja. Ja Jürgen Vanamisa. Enam-vähem käest tuleb keskelt Tom Schwanz. Tuleb TTÜ poole pealt tagasi Pärnu poole peale. Viljastus Vaskelsile ja Vaskels lööb piiki piiri palli maha. Ja Jutševič läheb servi joonele. Tuleb siukse pehmem hüppad serving, Tamur Vidale ja läheb Ei saanud rannat peale, natuke läks, võttis tuul alla ja läks auti. Pärnule punkti jätkab Juhnevič. Ja TTÜ võtab mõtle, uue mõtlemise aja seisul 19-17 TTÜ poolt vaaratunu. Jutševič jätkab servimist. Tuleb pehme serv Karstamil hästi käest, tuleb kiire rünnak ja Tamur Vidale realiseerib ilusti blokist auti palju. Tööle poole pealt siis seda mängi Tauno Lipp. Kehvasti käes. Silver Maar tõstab nurka ja pikki piiri lööd. Vaskelis palli maa. Oli vist Mihkel Nuut seal võrgus. Noh. Ja läheb Vaskelis servima Pärnu poole pealt. Mihkel Nuut ise vastu võtmas, Tauno Lipp tõstel ja Ragnar Kalde keskelt. Ja ei reageerinud seal Vaskelis, aga Maar kumbki enam selle blokist tulnud palli peale. Läheb Tamur Vidale servima TTÜ poole pealt. Tripsust täna tuleb TTÜ-l päris palju palle just Tamuril. Silver Maar. Pärnul võimalus maa lüüa. Ja Märt Tammeäru lööb blokist välja. Siis Pärnu praegu kahe punktiga taga teises keemis. See on imast Tom Schwanz. Tugev hüperpalling, Tamur võtta Vidale poole. Hästi palli vastu ja Dimitri Varakov. Ei tõsta kaugeks, jah. Viima lõi palli pisut auti. Jätkab Tom Schwanz Pärnu poole pealt servi joone taga. Ja käsit võrku. Punkte tööle, siis 2-2-20. Nüüd läheb Pärnul juba natukene kriitilisemaks reis. Ja Ragnar Kalde servima TTÜ poole võtta.
Märt Toomer lästi käes. Jukkevic ja ilusta kanaal rinnak. Oli vist natuke auti minemas, aga otsustas Taane isegi ära võtta seda palju. Ja Karl Lilles servimas. Ja jälle keset võrku. Natuke halb hetk, millal kaks korda järjest keset võrku lõi. 23-21 töötöö peal. Servi masu. Mihkel Nuut. Tugev servaga hästi käes. Ja Eesti kaitses töötöö tamur videle. Ja Korotkov vanitab. Silver Maar tõstab Märt Tamarule. Ja pall maha kõdagi. Ja Mihkel Nuut. Ilus tugev, ta on rünnak ja Karl Lilles ei saa kätte. Oli väga raske pall, aga ilusti suutis ära realiseerida tähtsal momentil. Ja seis on 24-21 ja servist jätkab Mihkel Nuut. Ja Taano Lippu osamel tuleb siis TTÜ platsi poole peale number 3. Valentin. Ja Mihkel Nuut teeksib sellise tähtsa momenti. Pikalt out, jah. Toimub tagasi vahetus. Sidemängi Tanu Lipp tuleb sisse. Ja servima asub Märt Tamäru. Käis siis Valentin kordas ilmselt blokki tugevdamas, aga serv ei jõunud Pärnu poole peale, nii et tead midagi blokkida. Läheb out ja teine game on TTÜ-le 25-22. Lähme pausile. Osta ükskõik milline Tartu Milli pasta ja võid võita 5000 eurot väärt disainköögi Aunmanilt ning 1000 euro eest köögitehnikat Eluxilt. Pea meeles, pasta olgu alati al dente. Tartu Mill. TTÜ. Võrkpalli toetab Big Bank. Veespa, Tartus, Riia 2. VVH esitleb Roto katuseaknad. Parim valik selge see ehituse ABC. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Teeme tuleviku uueks. TTÜ. Siin Lilleküla spordisaalis, kus on siis vastamise oma vahel veerandfinaalis Pärnu ja TTÜ. Ja geimide seis on praegu 1-1. Esimese geimi võitis Pärnu 25-22 just ja TTÜ võitis teise geimi 25-22 TTÜ poolt vaadatuna. Siin Pärnu üle teises geimis nagu väga ei klappinud enam rünnakul ja oli väga palju oma vigu, mille tõttu TTÜ-l rabas ette. Ütleme nii, et TTÜ-l vedas ka natuke mõnda pallidega. Pärnu siis rünnakprotsent 36,4, teises keemise TTÜ 48,3. Vastuvõtt Pärnur palem 57,1, TTÜ 52,9. Ässasid siis Pärnu poolt 0, teises keemis TTÜ poolevõtt 1.
ja TTÜ resultatiivsem siis Dmitri Koratkov number 5 10 punktiga. Pärnu poole pealt Robert Juhnevits ka 10 punktiga. Vahepeal on toimunud ka TTÜ poole pealt libero vahetus, et mängu astus Kris Kaardis Lepp. Saarema mängumees. Ja servima asub Kauno Lipp. Kevin Saar lästi pall käes ja Jukevic. Pärnu poolt ka siis toimunud vahetus sidemängijate vahel, et Karl Lilles välja Richard Vogel number 11 sisse tõstma. Ja servima siis Tom Schwanz Pärnu poole pealt. Läheb pikaks vise, aga... Nuudi lästi käes. Tamur Vidale. Ja tundus, et oli natukene ebamugavalt ees. Jätkab Tom Schwanz Pärnu poole pealt. Tamur Vidale, piki piiri, tugev rünnak. Ja lähebki ise servima. Silver Maali lästi käes ja Märt Ammer blokki. Uus võimalus, Märt Amarul ja Hanita, palli maha. Ei jõudnud ähkavad kohvenem sinna Hani alla kaduks mängoogiga. Ja läheb Pärnu sidemängija servima number 11. Richard Vogel. Karstamil justi käes. Ja Ragnar Kalde keskelt. Väga ilus tõstad Anna Lipovalt. Ilust lahendatud ajas vähenud Palmar seal. Käsi üldse ette. Läheb ise servima ka Kalde. Tuleb tera vastuvõt seal sidemängijale kätte, aga lüüaks ära. Pärnu poolt. Märt Tammeäru ise ka servima. Ja tõstab Lipp ühe käega, aga... Jürgen Vana me ei saa lahendab punktiks. Ja servijoonel asub Mihkel Nuut. Ja Eesti käes Pärnu poole pealt läheb. Ja Jukevic lööb palli kätest välja. Blokkist out, jah. Harri Palmar servima. Tammer ilusti käes. Hästi käes. Aga ei saa enam julgestusest palli kätte ja punkt Pärnule. Palmer jätkab servimist. Ja tugev serv alvasti käes Tamuril. Ja Mihkel Nuut raske palli löömas. Kõige sauti jah. Läheks natuke pikaks.
oskavad teha serv. Niike nüüd blokk ja seal on käed ees Kevin Saare. Ja esimene tehniline timeout siis Pärnu poolt oodatuna 8-3. Kredit 24. Eesti võrkpalli suur toetaja. Borgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Ja jätkub siis teine game siin Lilleküla gümnaasiumi spordisaalis. Juhib kolmandat game'i Pärnu 8-3. Statistikast nii palju, et rünnakul on pärnakad praegu suutnud siis 80% efektiivsusega palli maha panna ja TTÜ ainult 33,3. Mihkel Nuut. Ja ei too pärnakad kaitses ära seda palli. Läheb Dimitri Koratkov TTÜ poole pealt servima. Tuleb tugev hüpp, Palling, Saarel justi käes, see Saar nurgast ise ja väga ilus sünnak. No võtta, kus siin teisel gameil siis just varupingil jõud ja nüüd tuleb ja vajut. Ja Juhnevits sõrvima. Tugev serv, aga hästi käes teete poole pealt. Ja Jörgen Vanamõisa lükkab palli üle. Saar raske pallil, paneb palli mängu ja nüüd ilusat kaitse Pärnu. Ja Saar... Ja veel ei jää palli. Ja nüüd endas palli tribüünidesse. Tuli siin tribüün ette Kevin Saarele. Ja Jörgen Vanamõisa number 7 teed töö poole pealt servima minimus. Ja Märt Ammaru raskutas vastuvõtuga Silver Maar tõstab 4 Saarele ja Saar lõpp palli maha. Jaa, Svants! Võrgu koha pealt ilusti 3 meetri joone tuleb palli maha. Ja Saarga läheb ise servima. Keset võrku. Teed tööle punkt. Ja servima läheb Tauno Lipp 11. Seisul 60. Saarel hästi käes, Tammaru läheb ja blokist auti. Punkt Pärnule. Ja Tom Schwanz sõrmas. Peale natuke pikaks ja lähebki serv võrku. Tamur Vida läheb TTÜ poole pealt servima. Maarel hästi käes. Märt Tamur vasaku käega.
ja tuleb punkt. Kuna Teete valvet oli siis võrgus. Oli võrgus. Ei ole praegu üldse rahul Mihkel Nuut selle kohtuniku otsusega. Ja Richard Voogre paneb palli mängu. Hästi ja käes. Ja Rainer keskelt. Ja seisul 8-12 läheb servima Rainer Kalde. Kevin Saarel hästi käes. Ja Tammearu. Kohtunik näitab, et Tammearu läks alt läbi. Ma tundub, et Jürgen Vanamõisaga on kõik korras. Pääseks õnneks ainult ehmatusega. Jõuesti Ragnar Kalda. Ja Maar raskustes. Aga hästi käes ikka. Ja tõstab Maar Juhkevitsile. Ja ei saa teisele poole väljakut praegu palju. Ja Dimitri Korkov lõeb blokki, ilusti julgestus Jürgen Vanamõisa. Ja Juhkevits. No ei jää palma. Ja läheb Juhkevits, annab lihtsalt palli üle. Ja TTÜ-l nüüd kontravõimalus. Ei kasuta ära. Saar tõstab Märt Tammearule. Tammearu palli mängu. Ai, ja keskelt teete siis blokki Pärnale. Täitsa pikk pallivahetus. Hästi kaitses mõlemad pooled. Et on näha, et mõlemad pooled tahavad mängu ikka võita. Ja Märt Tammearu läheb sõrima. Karstammil just pall käes. Ja Jürgen Vanamõisa keskel. Kümme 13 seisul läheb servima diagonaalmängija Mihkel Nuut. Tuleb tugev palling. Ja lähebki vastu, et kohe TTÜ poole peale, et TTÜ saab ka vastata, aga ei lööma. Ka Pärnu lihtsalt annab palli üle. Ja Nuut ise ja pikki piiri. Aga auti. Aga kohtunik näitab, et TTÜ palli sees. Ei, Nuut jätkab servimist. Tuleb siuke kaval serv. Oi, oi, Maar ei saa väga seda kätte. Kevin saa nurgast. Nuut ilusti kaitses. Ja Timi Ritti korras kohv blokki. Nuut. Ja pärnutab ilusat kaitsemängu. Ja Jukevic lööb lühikest diagonaali palli maha. Seis on 14-11 Pärnu kasuks. Ja on Aari Palmer Pärnu poolt palli mängu panemas. Ja keset värku. Seis on 12-14. Teed üle. Teed üle siis servimajas Dimitri Kortkov. Teete võibolla segem veel ühtegi servi kannud ja Pärnul on kaks, nüüd kolm. Saar ise ja lühikeste kanaali ja teeb seda resultatiivselt.
Jukevic Pärnu poolt servimas, number 17. Korotkov raskutas vastuvõtuga, Mihkel nüüd parandab. Kaitses ei ole kõige täpsem, on niisugune lihtne pall käes. Märt Tomer tagant. Mihkel Nuutin, see on kaitses väga agar, tahab hullut. Aga no hea mängi võtab audist ka selles suhtes. Ja saab uuesti rünnata ja läheb pauti. Ja tuleb teine tehtne time out siis seisul 16-12. Kredit 24. Eesti võrkpalli suur toetaja. Borgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Ja siis kolmas game siin praegu Pärnu juhtimas 16-12. Teine tehnine time out on läbi. Ja Pärnu jätkab sõrmist. Robert Juhnevits. Ja juba neljas servi eksimus Pärnu poole pealt ja servima asub TTÜ poole poolt Jürgen Vanamõisa. Kevin Saar raskutas vastuvõtuga. Lööb ise, aga... Lööb targalt. Näpudest. Sarju iga kolmandis keemis Pärnu poole pealt. Läheb TTÜ poole pealt Tauno Lipp serjuma. Saarel käes ilusti. Jukevits tagant liinist ja kätest välja. Ja ei jaksin täna reageerida sellele kokki. Lokkas tulnud pallile, teed töö ja punkt Pärnule. Pallile mängu panemas Pärnu poole pealt Tom Fons. Hästi käes teed töö. Ja saab kaitses. Pärna kätte, aga ebaannastub tõsta. Nüüd tekib kontrovõimalus TTÜ-l. Ja Dmitri Kartkov tagant liinist ja teeb seda rõhutatiivselt. Seis on 15-18. Ja servima asub Tamur Vidalev. Kevin Saarel hästi käes. Märt, vabandust Juhnevits ja läheb plakist auti. Richard Oogel servima Pärnu poolt. Stammil ilusti käes, Rannan kalde keskelt. Ja teeb Hane mängu plätsi keskele. Ei saa Pärnus kaitses kätte ja läheb Ragnar Karda TTÜ poolt sõrmu.
tuleb esimene serv iga TTÜ poole pealt selles teemis. 2016 läheb Märt Tammaru servima. Ise vastuvõtul ja ise rünnakul ja lööb blokist välja. Jah. Siin Harri Palmar natukene vaidlub kohtunikuga, et pall oli õhus, kui keegi üle joone vist oli, aga ei muuda kohtuniku otsusta TTÜ poole pealt Mihkel Nõud. Tämmar oli just käes ja... Ja ei saanud päris pihta pallile. Saab teid tööpunkti ja... Mihkel Nõud jätkab. Kevin Saar ilusti käes pall ja nurgast ise. Ja Stamm teeb ilu... Ei, vabandust. Kris Karjas leeb ilusat kaitsetööd. Aga jälle, Pärna lihtsalt tänitab selle TTÜ poole peale maha ja keegi ei jõua ära keegi. Harri Palmar Pärna poolt. Särjumas. Tammel ilusti käes, nurka Dimitri Koratkoffile ja seal on bloki sees Jutskevic. Ja kasutab TTÜ enda... Esimest mõtte. Vist on esimene, jah. Esimene mõtlemisaeg. Senimaani siis kolmandas keemis. TTÜ-l on serv. Paremini vastu käes. 75% on siis efektiivsus. Ja Pärnul 88 senimaani. Ja rünnakul on Pärnu peal 46,4 versus siis TTÜ 33,3. Ja mõtlemisaeg läbi. Pärnu poole pealt läheb serjumas Harri Palmar. Ja tugev serv, aga hästi käes TTÜ-l ja läheb Dimitri Koratkov ja Pärnu isa katses kõite, saab TTÜ punkti. Ja Dimitri Koratkov ka läheb ise servima. Pehme putser, Saar ilusti käes. Tomur Vidar nurgast, blokki. Ja seal oli Tom Svans. Ja pehme pall, see jäi seisma sinna võrgu alla ja enam ei olnud keegi liigutada julgast ilusamast. Ja juh, Nevits sõrjumas. Tugev serv vastuvõt natuke kaugele. Dimitri läheb kuue pealt lööma tagantiinist. Ja toimub. Punkt Pärn. Teed tüülo. Ja tuleb vahetus teed tüü poole pealt. Tauno lipp välja ja... Valentin sisse. Kordas sisse, jah. Ilmselt siis jälle... Blokki tugevdama just. Ja servi joonel Jürgen Vanamõisa. Vastuvõt veidike kaugel Pärnu poole peal. Aga ei lööda maha.
ja läheb korda sisse lööma. Ja tuleb Pärnul kuue pealt tagant teenist rünnak, aga see Hani jäi maha. Aga vilistatakse soe pall TTÜ-le ja punkt Pärnule. 24-20 Pärnu poolt. Ja tuleb TTÜ poolt tagasi vahetus. Korras välja liib sisse. Ja Kevin Saar Pärnu poole pealt. Ja sees, S-pall. Arvas Vidalep, et läheb pikalt auti ja kummardas, aga võt, otse piiri peal ja lähme neljandasse game'i siis. Osta ükskõik milline Tartu Milli pasta ja võid võita 5000 eurot väärt disainköögi Aunmanilt ning 1000 euro eest köögitehnikat Eluxilt. Pea meeles, pasta olgu alati al dente. Tartu Mill. TTÜ. Võrkpalli toetab Big Bank. Veespa, Tartus Riia 2. VVH esitleb Roto katuseaknad. Parim valik selge see ehituse ABC. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Teeme tuleviku uueks. TTÜ. Ja algamas siis neljas game siin Lilleküla spordi spordisaalis. Ja 2-1 praegu keemide seis. Pärnu juhtimas ühe võitis ka TTÜ. Esimene keem siis 25-22 Pärnule. 25-22 teine keem TTÜ-le ja 25-20 Pärnule kolmas keem. Kolmandas keemis siis servi vastuvõtul oli TTÜ peal natukene, aga rünnakus Pärnu siis domineeris. Kõige protsent 41,9, TTÜ 34,3. Blokid võrdselt mõlemal ei ole ka. Pärnu loppis 5 punkti blokis saadud ja TTÜ kõigest 1. Ja Pärnu poole pealt 5 servi eksimust. TTÜ 1. Ässasid samas Pärnu 1, aga TTÜ 0. Ja alustame siis neljanda keemiga. Ja neljandad keemi läheb mängu panema Kevin Saar. Ja. Koos seisud on vist samalt kui kolmandaski keemis. Pärn on siis endiselt tõstmas. Number 6, Karl Lilles. Vabandust, Richard Vogel. Karl Lilles oli siis esimeses kahes keimis. Aga kuna teine keim läks TTÜ-le, siis otsustati sidevahetus teha. Ja TTÜ-le punkt. Ja servi masub Tamur Vidalep. Tamer on hästi käes. Ja keskel Robert Svans. Maasikas. Tom Svans läheb servima Pärnu poole pealt. Jaa, kõva serv.
ja Mihkel Nuut lööb blokist välja. TTÜ poiss siis Ragnar Kalda läheb. Paneb palli mängu. Tammaru vastu. Aga Tammaru ei saa väga hästi kätte. Ja. Aga Juhnevits lööb võrku. Kalda jätkab sõrmist. Tammaru saab nüüd ilusti kätte, ise rünnakul hanitab. Tammur Viidale teeb tõsta Dimitri kohad koopab palli mängu. Ja Kevin Saar tagant liinist lahendab selle punktiks. Teid tõi kaitses võimata, jah. Voogel servimast Pärnu poole pealt. Korotkoffil kehvasti käes, Viidaleb tõstab läbi see lööma Korotkoff, aga ei realiseeri. Ja Märt Tammaru neljast ja lööb kätest välja. Jätkab Voogel Pärnu poolt servimast. Tammuril hästi käes. Aga trossi, ebanest rünnak, Vanamõisal. Ja see on 4-3, Robert Voogel. Hästi käes, Tammuril. Aga ei jõua kaitse sulgastus enam ja punkt ette üle. Mihkel Nuut servimas. Ja uti. Märt Tammaru Pärnu poolt. Servima minemas. Tugev serv ja serv päris hästi käest, et läheb Mihkel Nuut lööma. Maar ilusti kaitses, raske pall, nüüd on võimalus kontrapall teed tööl ja Mihkel Nuut. Uuesti. Ja Maar teeb ilust kaitset jälle. Tubli võissa. Ja Dimitri Korotkov on blokis õigel kohal ja toob teed tööle punkti. Seis on 5-5. Pärnu ei realiseeri väga enda rünnakuid, nii nagu peaks ja on seis tasaviis Korotkov serv. Tugev serv. Ja seinas. Katsume seinad läbi, kas peavad. Esimene siis teed tüül üle kahe geemi. Taaskalt tugev serv. Lästi käes ja to. Vastab Pärnu kiiresti ja teed tüüle platsi peale maha. Ja Hardi Palmar kõi läheb ise tervima. Tugev serv, aga hästi käest teed tööl. Ja korrad Kov tagant liinist. Väga ilust oli Tauno Lipu poolt. Lahendatud, jah. Lahendatud, jah. Ja läheb järgne Vanamõisa servima.
vastuvõtuga natuke hädas, aga TTÜ toob selle palli ära. Mihkel Nuut raskel pallil, peab mäli mängu ja Kevin Saar, Dimitri Kartkov on kaitse hästi ja Mihkel Nuut tuuel võimalusel ja tuleb punkt. Ja praegu Kevin Saarel oli kolmane blokk vastas ja ei olnud midagi muud teha, kui panna lihtsalt sinna, kus blokki ei ole ja TTÜ lõi palli maa. Aga Kredit 24. Eesti võrkpalli suur toetaja. Porgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Ja esimene tehniline timeout neljandas kvartis läbi. Sõrjuma läheb TTÜ poole pealt Jörgen Vanemuse. Seis on 8-6. Võrku. Ja see rüüma läheb TTÜ vabandus Pärnu poole pealt, Jukkevich, number 17. Tuleb hüppe pall, Koratkovil hästi käes. Koratkov tagant teenist ja lööb palli maha. No, väga ilusti lahendatud, jah. Taano Lipser rüüma TTÜ poolt. Saarel justi käes. Jukkevich lööb palli kahjuks hoiti. Ei, natuke jah. Pikaks läks. Madalaks jäi. Ja siis läks lihtsalt lööma ära. Lippu uuesti sõrjama teete või poole pealt. Saar ise, aga auti aga blokist. Ja lähebki ise servima. Kurga ründaja Kevin Saar. Ja ei läinud praegu väga kõvasti panema, aga soe pall teete ju poolt. Natuke vale otsas oli vist tulevalt söödu, kui seda üritada saab tuua. Kevin Saar uuesti servima. Ja nüüd tugev servu. Stammer hästi käes. Ja korralt kaab taga liinist. Maar ei saa kätte ja TTÜ-le tuleb punkt. Ja servima asu Tamur Viidalep seisul 11-9. Tuleb tugev hüppe palling ja S-pall oli see. Jääb väikus igadus Pärnu poolel. See game siis TTÜ pannud 2-6 ja Pärnu hetkel 0 peal. Ja serv, aga Mari lästi käes ja Märt lööb blokist. Teed töö platsi peale ja saab punkti Märt. Tom Svans Pärnu poole pealt servima minemas. Ja
pall. Stammil hästi käes. Kaitses Tom Svansil käes hästi, aga keegi nagu ei tahtnud minna seda teist puud, et seal tegema, nii et punkt teete üle. Ja Ragnar Kalda teed tõepoole pealt. Ja üle sõrju vastuvõt. Ja punkt teed tööle. Aeg Pärnule. Seisul siis Pärnu poolt vaadatuna 10-14. Mille punktiga on siis TTÜ taha jäädud. TTÜ rünnaku protsent praegu pisut eksim kui Pärnul ja Serri vastuvõt ka pisut kehvem kui Pärnul, aga ometi TTÜ juhtimas. Ja jätkab Ragnar Kalda servimist neljandas geimis. Tammer oli ilusti käes keskelt. Tuleb keskelt, aga ei saa väga hästi kätt peale. Ja... Maar ilusti omal kohal. Kevin Saar teeb hane ja leiab ilusti tühja koha. Ja Tamuri viga teeb jõua sinna pallile. Ja servima asub Pärnul sidemängija Robert Vogel. Ja vanemõisa keskelt. Ilusti maasikus maa keset Pärnu platsi. Mihinkin nüüd servima teete juba olevalt? Ja õppad serv. Pärnu ilusti käes. Ja ei saa blokistunud palja nüüd TTÜ kätte ja juhti üks sai punkti. Ja seisul 12-15 läheb servima Märt Tammearu. Tammil hästi käes, ta on olib keskele, Jürgen Vanamõisa. Hästi ulatas seal Vanamõisa ja sai teenitud punkti. Teine tehniline timeout. Kredit 24. Eesti võrkpalli suur toetaja. Borgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Ja oleme neljandas geimis teiselt tehniliselt timeoutit tagasi ja juhtimas praegu TTÜ 16-12. Servima Dimitri Korotkov. Täytyy nurkarintaa. Yksi S on tälle valmiiksi. Ja Maari ilusti käes. Ja Kevin Saar nurgast. Aga vilistatakse sae pall Pärnule. Või üle pall. Mingi vigas oli vastas oli.
Ja läheb Korotkov uuesti servi on eda. Maar vastuvõt tuleb kaugeks. Ja Jürgen Vanema ei saa blokkis. Ja väga hästi tehti blokkurega. Vanema saa väga jubeldas siin. Ja tuleb time out Pärnule. Seisul 18-12. Natuke on liimist lahti Pärnu ikka. Teed sa märgatavalt, on lausa 6 punkti TTÜ-ga vahelt. Et siin mõõnad ja tõusid käivad ja TTÜ nagu püsib. Rünnakaprotsent siis efektiivsus TTÜ 58,8 ja Pärnul 50. Vastuvõtt täpselt sama mõlemal tiimil 66,7. Ässa siit TTÜ poole pealt 2 ja Pärnu on seni veel selles skeemis 0 olnud. Tuleb Pärnu poole pealt vahetus. Number 17 Juhnovic välja ja number 5 Vaskelis asemele. Ja TTÜ poole pealt läheb servima nurgaründaja Dmitri Korotkov. Tuge serv, aga napilt auti. Pärnu poole pealt läheb servima Hardi Palmar. Tugev hüppet serv, Tamuril hästi käes. Ja Korotkov taga Katrin Rünnak. Ja Hardi Palmar. Läks lihtsalt üle lööma, aga jäi hoopis TTÜ blokki kinni ja keegi enam sealt seda TTÜ poolt enam välja ei päästudki. Nii et punkt Pärnule ja Hardi Palmar läheb ise taaskord servima. Ja kahjuks eksib. Out, jah. Jörgen Vanema ei saa servima TTÜ poolt. TTÜ poole pealt siis 6 plus 5, 19-14. Pärnul kõik mõtlemisaad kasutatud, nii et tuleb lihtsalt mängima hakata. Märt Tammer on hästi käes. Kevin saab nurgast ja lühikest väga naali. Ja kolme. Läheb sari vastuvõtt üle ja Svans lööb selle blokist auti. Servima Pärnu poole vaid siis Edinas Vaskelis. Aga kasutab TTÜ enda mõtlemisaega. Seisul 16-19. Pärnu poolt vaatanud. Servimus Vaskelis. Karstammil hästi käes. Läheb jälle tagant liini ja see võrk tuleb jälle. Korotkovile punkt juurde. Ja Tauno Lipp servimas. Kevin Saaret hästi käes, ise ka rünnakul ja lööb blokist välja.
Korotkov sinna enam alla. Töötul viimane aeg ennast kokku võtta ja game võita, sest et kui see mäng võidetaks, siis otsustav kolmas kohtumine toimub homme Pärnus 4-7. Ja oleks võimalik ka teil tööl siis nelja parima hukka vaja seda. Ja nüüd lugetaks ilusti teetöö mängu läbi ja on kolmene blokk Dimitri Korotkovil ees. Teetöö naiskond proovib siin juba poolfinaalist teel lüüvast edasi saada mängud siis 4. ja 7. aprillil. Väike reklaam. Ta võitab ka naiste võrkpall. Vastu võitab natuke kaugeks ja Mihkel Nuut lööb selle palli blokist auti. Ja seisul 21-18 läheb servima Tamur Viidale. Vastuvõtt kauge Kevin Saare poolt ja läheb Märt Tamaru lööma. Teetööl kõitses hästi käes. Nuut. Hanitab auti. Ja on Pärnu juba kahe punkti kaugusel. Ja võtab teet. Pärnus tuleb õppis vahetus. Tuleb Tamar Nassar sisse. Nässu. Et siis natukene blokki tugevdama või siis on rünnakul ka Tamar vanameister, nii et Tamar on hästi käes. Tano liptas Nuudile ja Nuut lahendab selle ilusti diagonaali. Seis on 22-19. Nuudil on jah täna hea tuhin sees. Ja teed tõepoolt sõrvimus Ragnar Kalde. See sul kast 2019. Tamar on lihtsalt käes. Ja Kevin Saar tagant. Ja seal on Jürgen vanemõisa käed. Seis on 23-19. Siin on ees. Kas näed sa veel? Ja sõrvimus Ragnar Kalde. Kahte punkti veel teed tööl vaja, et saab neljas game ära võtta ja viie mäng viiendasse game. Ja Kevinil hästi käes. Ja ise oleks pakkud võrk, aga õnneks ma pole kohtunik, need punkt Pärnule. Ja Richard Vogel Pärnu poolt sõrima. Oi, kerge serv, aga Tamur Viidale peksib siin napilt. Ja Pärnu poolt ka väike segadus. Nüüd võimalus teed tööl maa lüüa. Ja seda ta teeb. Maa ei saa kätte. 24-20. Ja servima läheb Mihkel Nuut. Ja tuleb traditsioonile vahetus siin lippu asemel siis Valentin Kordas. Ja servi onel Mihkel Nuut. Hästi. Ja läheb auti ja tuleb neljas game teed tööle. Ja viiendasse game lähme otsa pidi meie. Osta ükskõik, milline Tartu Milli pasta ja võid võita 5000 eurot väärt disainköögi Aunmanilt ning 1000 euroest köögitehnikat Eeluksilt. Pea meeles, pasta olgu alati al dente. Tartu Mill. TTÜ. Võrkpalli toetab Big Bank. Veespa. Tartus Riia 2. VVH esitleb. Roto katuseaknad. Parim valik selge see ehituse ABC. Mm-hmm.
võrkpallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Teeme tuleviku uueks. TTÜ. Ja oleme tagasi siin Lilleküla spordisaalis, kus teise veerandfinaali kohtumis meistrivõistluste poolfinaali pääsemiseks mängivad oma vahel TTÜ ja Pärnu võrkpalliklubi. Ning senimaani geimide seisud 2-2 ja oleme jõudnud otsustavasse viiendasse geimi. Esimese geimi võitis siis Pärnu 25-22, teises geimis vastas TTÜ samaga 25-22 võiduga. Kolmandas Pärnu võitis 25-20 ja TTÜ samuti vastas 25-20 neljandas geimis. Rünnakul TTÜ-s ja TTÜ-l ja Pärnul neljandas geimis erilis suurt vaat tõenud. TTÜ-l 53,8 ja Pärnul 54,2. Vastu võtt TTÜ-l pisut parem 68,4, Pärnul 66,7. Blokis saadud punkte TTÜ-l 3, Pärnul kõigest 1. Ässasid TTÜ poolt 3, Pärnul 0 neljandas geimis. Kõige resultatiivsemad siis Pärnu poolt Robert Juhnevits 7 punktiga ja Kevin Saar 6 punktiga. Ja TTÜ poole pealt Mihkel Nuut ja Dimitri Korotkov võrdselt 10 rünnakupalliga. Ja viiendat game läheb mängu panema Tauno Lipp. Saar oli justi käes. Jukevic ja lööb blok, lööb Trossi. Ja TTÜ on väga õnnelik selle otsusele puhul praegu. Ja. Natuke valetasin Kevin Saar oli 4 punkti kõikki neljandas geimis ja Nuut ja Korotkov 5 punktiga. Natuke tekitasin neile siia efektiivsust juurde, aga ei ole ollu. Nuut kaitses, uus võimalus ja Nuut lööb pikki piiri palli maa. Seis on 2-0. Ilusti keeratud on. Praegu seisuga tundub, et TTÜ on selles viiendas geimis paremini ettevalmistanud kui Pärnu võistkond. Aga servimist jätkab Tauno Lipp. Jah, ei tea, võibolla Pärnu tuli natukene puusalt panema. Ja praegu teeb ilusa puusalt löögi Märt Tammeäru. Jah, TTÜ tuleb natuke rohkem emotsiooniga peale. Ja Pärnu poolt Tom Schwantz servime minemas. Tugev hüppet palling ja vastu võib pisut kaugel Stammil. Nuut lööma, kõksab lihtsalt üle. Ja tõmbab ise, aga Pärnu side mänge, aga ei jää see pall maa. Märt Tammeäru lööb rannar kalde kätest välja palli. Ja sinna ei jõua isegi, Karl Stamm. TTÜ oli jääs on 4, aga itse nurk ikka täitsa tüü. Ja servimist jätkab Tom Schwantz. Tuleb tugev hüppe palli. Ja Karstam. Ja Trossi lööb muud. Punkt Pärnule. Ja nii TTÜ ei tohiks nüüd lasta Pärnul järgi tulla siukse trammiga. Ja Tom Schwantz servima.
tugev serv läheb üle ja aga jah, kaitses sai korralt kahtul kätte, aga natuke ka väike valarvestus oleks Pärnu poole peal auti. Võtab teetöö on esimese mõtlemise aja seisul 2-4 teetöö poolt vaadatuna siis. Viiendas keemis siis rünnak efektiivsus teete üle 25%, Pärnul 50%. No kui teete või taab seda keemi, seda mängu veel võita, siis ei toida. Praegu Pärnule liialt initsiatiivi anda. Ja Toms Vands jätkab oma võimsed serviseeret. Ja, väga ja tuleb järjekordse täspalling. Jah, väga tugev servi. Ja Nuudil on vist miski... No midagi seal juhtus igastajas. Ja tundub, et kõik on korras ikka. Tundub, et on korras jah, aga kas äkki tõmbus kaela ära või ei kujuta ette, kas ta kaelast ja kinna ajab? Või juppus kellegi kokku või? Täpselt ei näinud. Aga jah, praegu teeb Tom Schwanz väga tugevat serviseerjat. Ja tõi viiendas keemis Pärnul esimese S-palli ka. Ja vastu võtta on eemal. Tamur Vidale. Oi. No see oli natukene liiga kiire tõste Tamur jaoks ja läks päästma, aga läks Pärnu poole raamidest välja see pall. Ja Svans jätkab. Aga siin kohal see seerega lõpeb, lõpkeset võrka ja punkt TTÜ-l ja nüüd on võimalus TTÜ-l tagasi tõusta. Läheb Tamur Vidale servima. Mari ilusti käes. Ja Märt Tamearu ilusti lühikest diagonaali. Oli küll kaks kaitsemängijat ilusti, Kris Karls Leppel. Jah, ei tea, võibolla vist natuke valvasti seisavad, nagu see nelja nurk on täpselt see terav diagonaal kuidagi lahti ja võib vabalt maha lüüa nagu sinna. Et kas ta kaitse bloki taha või ei tea. Ja korrad kahv rünnakul. Jama, pikki piiri. No nii, viimane aeg. Nüüd TTÜ-l hakata tõusma. Sõrjule läheb. Ragnar Kalde TTÜ poolt. Kevin Saarel ilusti käes. Ja Jukevic. Ja toob kaits... No, oleks jõudnud Karatkov seal käega ka, aga vist ei viitsinud ja mõttes, et... Äkki saab jalaga ka kahjuks, ei tunnud päris välja ja Polta vaatus seisul 8-4 Pärnu juhtimisel. Siin need keemid ongi praegu nagu Ameerika maed, et kord on ühel ja kord teisel. Ja Märt Tammaru jätkab servimist. Tugev serv ja ei saa Tamur kätte. Lipp päästab seal vaevu. Ja TTÜ ei ole nõus, ütlevad, et blokkist tauta, aga Pärnu nii arva. Ja kohtunik ka mitte annab punkti Pärnule. 9-4.
ja töötaja võtab oma teise mõtlemisaja siit kohalt. 5 punkti viiendas skeemis on juba päris pikk vahe, et... et sealt tõusmiseks on ikka vaja juba mängida. Ja oleme mõttepausud tagasi. Seis on 9-4 Pärnu kasuks. Ja servima asub Pärt Tammearu. Tuleb hüppelt palling. Ja ideaalselt löödud hüppelt palling. Ei jõudnud, jah. Stammen on sellele reageerida ja nuutunud ja konaline, et tema üles on seda selle võtta ei ole. Ja vahe juba 6. Ja ei tulnud see kord, teil oleks kesit võrka ja saab nuut minna, sest ma teid kogu ole pealt. Maari hästi käes. Ja Kevin Saar nurgast. Saar väga võimsalt ründas, sahte kanaali praegu ja tõi Pärnule punkti juurde. Läks pisut pikaks, aga Stamm otsustas, et võtab ära. Korotkov ründab ja Pärnu blokk stauti. Saab teie tööpunkti juurde. Ja taaline vahetus. Kordas sisse lükk välja. Et takistada siis Pärnut. Teie tööpoolele maa löömast. Ja Korotkov servas. Tuleb hüppelt palli. Kevin Saar raskustes. Ja lööb Tammearu. TTÜ kaitses käes. Tuleb blokkis tagasi TTÜ poole peale uus võimalus. Ja jälle uus võimalus. Ja Pärnu teeb ilust kaitsemängu. Ja Tammearu paneb palli lihtsalt mängu. Ja nüüd tekib kontravõimalus TTÜ-l ja Tamur Vidaleb. Oi. Aga seal olid Pärnu käed, see pall suundus otsema. Juhnevits on väga õnnelik seda blokti üle. Ja tuleb tagasi vaatus. Lipp sisse. Kordas välja. Ja Juhnevits läheb ise servima. Serv. Stamm on raskustes. TTÜ teeb kõvad kaitse päästmist õigemini. Kahjuks lööb Vidale pauti selle palli. Oli küll väga kõrgel üleval, aga ennestunud see raamidesse lüüa. Pärnus lahutab ainult 2 punkti selle seire võidust, jah. Tamuril hästi käes. Ja nuut diagonaalist ja lööb palli maha. TTÜ saab punkti. Meil mõte jookseb ühes suunas. Ja läheb Anamõisa servima. No nii, nüüd oleks parantud kõva servi panna, muidu siit enam mängu tagasi ei tule. Sa ei olnud päris see, mida ma silmast pidasin, nii et nüüd on viimane matchpall Pärnule ja see punkt siis võibolla otsustab selle, kes näeb poolfinaalis Big Bang Tartuga vastumisi. Ja mäng ja servi läheb. Ja Kevin Saar.
natuke kaugel vastu, et korrat kohv, aga... Out ja ongi kohtumine lõppenud. 3-2 jäi siis Pärnu peale täna. Teed tüüle. Oli siin TTÜ-l natukene lootust juba, aga kahjuks viiendas geimis ei suudatud ikkagi püsida ja lasti natukene seda initsiatiivi käest, nii et Pärnu tuli ja võttis, mis ta võtma pidigi. Ja nüüd siis lähevad järgmises raundis poolfinaalis kohtu vastumisi siis Tartuga, kes võitis veerandfinaalides Järvamaad. Aga suured tähtele vaatamast. Mina olen Kärt Tunt ja... Mina olin Reimo Reimond. Ja elusid pühi teile!